file le mai. Mamie, sur le flot noir ou la vague opaline, naïf fervent du rêve ou joie du destin, bien longtemps nous avons vers un port incertain, ouvert la même voile à la brise féline. Comme il est loin déjà notre premier matin, voici qu'à l'horizon notre soleil décline, et, voyageurs lassés, du haut de la colline, nous tournons nos regards vers le passé lointain. Là, calme et radieux, ailleurs bourrasque sombre, chimère qui sourit, espoir trompeur qui sombre, joie ou peine, chacun réclamait sa moitié. Mais que le vent fût doux, ou bâtit notre toile, jamais ne s'obscurcit pour nous la double étoile du saint amour de l'art et de notre amitié. Amitié, tu connais un petit ange, lequel n'a jamais mouillé sa blanche robe à la fange, dont notre monde est souillé. C'est lui qui donne le change au pauvre cœur dépouillé, qu'à l'amour, vautour étrange, d'un bec cruel à fouiller. Cet ange qui vous ressemble, sous son aile nous rassemble, c'est la divine amitié. Son regard est doux et calme, il m'offre sa chaste palme. En voulez-vous la moitié? À Monsieur Louis Herbette, c'est Paris, saluons la grande capitale, où tout ce qu'on rêva se trouve réuni, où merveille partout sur merveille s'étale, antique Éden par l'art sans cesse rajeuni. Éloignons-nous un peu de la ville centrale, et sur ce seuil discret, élégant et béni, laissons nos cœurs émus battre la générale. Nous sommes au 17 boulevard Fortuny. Ici, le froment pur ne connaît pas l'ivraie. Sous ce toit, c'est la France, et c'est la France vraie. C'est la vertu civique à 36 carats. On y retrouve à fond nos fraternels usages, des cœurs trop grands ouverts et de charmants visages. Canadiens, entrez tous. L'oncle vous tend les bras. À Lisette, Lisette, tu n'es plus le bébé d'autrefois, le bébé frétillant, beau lutin frais et rose, agaçant diablotin dont le rire et la voix ont souvent déridé mon front grave ou morose. Tout est plus sérieux dans ton air, dans ta pose. Avant de t'embrasser, lorsque je te revois, il faut qu'à mon esprit je groupe et recompose mes souvenirs lointains qui s'égarent parfois. Avouons-le tout court, tu deviens grande fille, cela te fait sourire, et ton œil qui pétille, mon cœur semble répondre. Un beau malheur vraiment. C'est vrai, pardonne-moi. Nous autres, pauvres hommes, nous oublions toujours, grands enfants que nous sommes, que ce qui vieillit l'un fait l'autre plus charmant.
un as de diamants. Oh, mes chers vieux amis, à l'époque trop brève, et pour moi disparue, hélas, depuis longtemps, où l'on voit devant soi l'avenir qui se lève, comme un soleil joyeux sur l'azur du printemps. Quand j'étais jeune, enfin, j'avais fait ce doux rêve d'une existence entière, oui, de tous les instants. Aube sans lendemain qui commence et s'achève dans la naïveté des amours de 20 ans. Je ne réclame point. La vie est bonne mère. Elle mit sur ma route, en brisant ma chimère, une assez large part de bonheur en retour. Mais sans trouver en rien la destinée injuste, je salue, attendri, votre vieillesse auguste, qui sut réaliser mon beau rêve d'un jour. Madame Elisa Frank. Quand la nuit tombe, au bord secret des étangs clairs, où le flot balancé dans son urne trop pleine inonde vaguement de ses pâles éclairs un fouillis d'ajoncs verts qui tremble à chaque haleine. Avez-vous entendu, voix d'ange ou de sirène, animant tout à coup l'ombre des bois déserts, d'un rossignol ému la cantate sereine s'élever lentement dans le calme des airs. Tout fait silence alors, souffle, soupir, murmure, lire des soirs que Dieu suspendit aux ramures de la brise et des nids colloques enchantés. Madame, vous avez de l'oiseau solitaire l'accent victorieux, et chacun doit se taire dans le ravissement sitôt que vous chantez. Miss Winnie Wells, bravant dans ses rigueurs notre zone nageuse, tourterelle échappée à l'Orient vermeil, qui donc a dirigé ton aile voyageuse vers nos pays du Nord oubliés du soleil? Toi dont Venise, au chant de sa lagune heureuse, berça le premier rêve et le premier sommeil, quel caprice conduit ta course aventureuse vers nos bords où l'été n'a qu'un tardif réveil? Ah, je le sais, enfin. À la plus pure flamme, ton père, doux poète, alluma ta belle âme, et, fier de nous montrer un cœur comme le tien, après avoir, conteur à la voix sympathique, chanté notre pays sur sa lyre exotique, il t'envoya vers nous pour faire aimer le sien. Monsieur et Madame R.D. Voici la saison des pervenches. Par les ravins et les closeaux, l'ombre palpite sous les branches, les rayons dorment sur les eaux. Les pommiers sont à robe blanche, pan soupire dans les roseaux. C'est l'été qui prend ses revanches. Mariez-vous, petits oiseaux. La vie est belle à son aurore, mais la rose qui vient d'éclore peut perdre en un jour sa couleur. Pour mieux fixer la destinée, voici la saison fortunée. Mariez-vous, jeunesse en fleurs.
Le printemps. Aussi le printemps. La saison des roses. Plus de rameaux nus, de gazons jaunis. Plus de froid matin, ni de soir morose. Voici le printemps et ses jours bénis. Voici le printemps, aux fleurs demi-closes, la brise qui vient des bois rajeunis, murmure tout bas de divines choses. Voici le printemps, la saison des nids. Enfin, tout cela chez vous se révèle, chez vous, comme au sein de la fleur nouvelle. La coupe d'ivresse offre sa liqueur. Pour vous, nul besoin que le temps renaisse. Vous avez la vierge sainte jeunesse. C'est votre printemps, la saison du cœur. À Lucien. Enfin, sous les langes d'étoiles, dont s'enveloppe ton sommeil, dis-nous, à ton premier réveil, les doux mystères qui te voilent. Si, quelque chérubin vermeil t'a-t-il apporté dans son voile? Es-tu le reflet d'une étoile? N'es-tu qu'un rayon de soleil? Et le petit que l'on adore, de son regard que le ciel dort, de son regard tendre et vainqueur, répond: je suis l'être éphémère, né du sourire de ma mère, reflété dans un noble cœur. Cinquième anniversaire de mariage. Madame, dans la longue et brillante série des bonheurs à Dieu que Dieu vous a donnés, vous avez, comme nous, des moments fortunés, plus ou moins caressants pour votre âme attendrie. Alors l'instant le plus beau, minute, heure fleurie, dont vos jours si sereins se voient illuminés, c'est sans doute celui dont vous me devinez. Nous venons célébrer la mémoire chérie. À cette occasion, acceptez ce bouquet. De roses, l'on devrait couvrir votre parquet. Mais s'il fallait, ce soir, que l'on vous fit l'offrande d'une fleur pour chacun des dons qu'on aime en vous, madame, nos bouquets, pour les contenir tous, jamais votre maison ne serait assez grande. À Monsieur le Chiari. Quand tous les jours mon cœur vieillit se désenchante, pourrais-je ne pas faire un sympathique accueil à ce frère inconnu dont l'appétit touchante vient verser de si loin du baume sur mon deuil? Merci. Quand se gravait dans une heure méchante le mot désespérance en travers de mon seuil, au fond de ma tristesse amère et desséchante, merci pour avoir mis cette larme à mon œil. Dieu d'un sceau différent marqua nos destinées, pour le vol le plus prompt que de longues journées, des rivages d'Afrique au lointain Canada. Mais l'espace du-t-il défier la boussole, quand la brise m'apporte un mot qui me console, je pleure en écoutant son doux Sursum corda. À mon ami Alphonse le Duc. Le bonheur de la vie est un fatal problème que pour
résoudre il faut, son tour venu, savoir. Comme un hardi joueur, jeter tout son avoir, nom, honneur, avenir, sur la carte suprême. Ce jour au lendemain que nul ne peut prévoir, c'est celui qu'on choisit pour dire « Je vous aime ». Celle qui, changée en une autre, vous-même, doit tremper votre amour aux sources du devoir. Ami, le risque est grand, nul cas rédhibitoire. Le destin est au fond de l'urne aléatoire, les arrêts qu'il rend sont les arrêts de Dieu. Heureux celui qui peut, toute crainte bannie, dans le choix de son cœur trouver un bon génie, et dire comme toi, j'ai gagné tout l'enjeu. Jean Prume, tu m'as vu souvent applaudir, entraîné par ta verve attendrie, ta grâce énergique, grand artiste inspiré que la noble Belgique, en talent si féconde, un jour nous a donné. Quand ton jeu sombre et doux, caressant le tragique, bercé au remuel auditeur fasciné, comme le nerf sonore, ami, j'ai frissonné, bien des fois sous le coup de ton archet magique. Et pourtant je sentais que l'ingrat instrument, sur lequel tu faisais vibrer si puissamment toute la passion qui te couvait dans l'arme, comme au poète ardent le rythme ou son moqueur, ne répondait qu'à peine aux élans de ton cœur. Mais, voyant le reflet, je devinais la flamme. Madame Angelina Abbé, au beau pays de l'or que l'attrait vous enchaîne, vous, la plus fraîche fleur de nos cercles aimés, vous qu'on ravit un soir nos regards charmés, et qu'on devait nous rendre la saison prochaine. Qui sait, peut-être, hélas, quand ces lieux embaumés, où le jour est si pur et la nuit si sereine, et puis où vous régnez sans doute en souveraine, vous oubliez un peu nos cieux moins parfumés. Ah, revenez, là-bas, sur ces rives fleuries, plus doux sont les parfums, plus vertes les prairies, les bosquets plus touffus, les échos plus charmants. Les oiseaux plus dorés ont la voix plus étrange. Mais ici, l'on soupire votre cher nom d'ange. Les climats sont plus froids, mais les cœurs plus aimants. Un aéré beau chemin. J'aime à gravir les monts sauvages. Le matin, à l'heure harmonieuse et pleine de mystère, où le brouillard des nuits, rafraîchissant la terre, perle en bruine d'or au feuillage du thym. Ici, du fond du Val, quelques timbres argentins, soudain dans l'air sonore éclatent solitaire. Toutes les autres voix pour moi semblent se taire, et j'écoute ravi la chanson du lointain. Poète, ouvre joyeux l'aile de ton génie, chante, ton chant si pur rompt la monotonie des vulgaires accents du grand concert banal. Et moi, dont le soleil à l'horizon décline, je veux monter souvent sur la sainte colline pour entendre de loin ton refrain matinal.
Alfred Garneau. Pourquoi chanter, ami, lorsque l'homme n'écoute que le son du métal, qu'il va, délirant, comme un triste insensé, laisser indifférent ces lambeaux de croyance aux épines du doute? Bien longtemps j'ai voulu résister au torrent, attaché au rameau dont sombrageait ma route. Ma désillusion, le baume goutte à goutte, s'échappa de mon cœur pour suivre le courant. À bien des chocs cruels, ma lyre s'est brisée. À lutter sans espoir, ma main s'est épuisée. J'ai fui le sol mouvant qui manquait sous mon pied. Et si, barde vaincue, parfois je chante encore, c'est qu'il reste en mon âme une corde sonore qui vibrera toujours au nom de l'amitié. Madame Joseph Cochon. Madame, vous aimez l'artiste de génie, ce sculpteur inspiré dont le ciseau savant sut si bien reproduire en ce marbre vivant tous vos traits fins et doux, la suave harmonie. Vous l'avez dit, plus tard, quelqu'un viendra souvent pour consoler un peu son âme endolorie, relire, ému, devant cette image chérie, de votre souvenir le poème émouvant. Oui, c'est vrai, mais lors même où, fruit tombé de l'arbre, votre fils n'aurait pas ce beau buste de marbre pour lui parler de vous et de ses premiers jours, il serait retrouvé dans les cœurs, chose rare, mieux que vos traits charmants dans ce bloc de Carrare, votre douce mémoire empreinte pour toujours. Monsieur de Berluc-Pérussy, poète, hier encore, en humant quelques vers de votre fin muscat de Provence. Frileux, je me prête à rêver au climat nébuleux, où l'on retrouve encore la chanson des trouvères. Souffle tiède berçant de frais papillons bleus, ciel d'azur, rayons d'or, rose et prime vert, désespérant contraste avec les froids sévères de nos ondes qu'attriste un soleil nébuleux. De vie de parfums brises exubérantes, aux chansons des oiseaux forêts toujours vibrantes, langue au rythme sonore et plein de nonchaleur. Ces horizons vermeils, cet hiver chimérique, dites, n'est-ce pas là quelque monde féerique? Pour être poète, on n'a qu'à le vouloir. Pour l'album de Madame H. Mercier, avant d'écrire un mot sur cette page blanche, près d'elle, en rêvant, j'ai promené mon œil. Et sur ce frais velin où tant d'amour s'épanche, l'avouerai-je, j'ai craint de trouver un écueil. J'hésite encore, ainsi qu'un oiseau sur la branche. Mais puisque de ce temple il faut franchir le seuil, je m'exécute et risque une parole franche, en songeant celui dont vous êtes l'orgueil. Car vous aimez, madame, un homme au cœur d'élite. Votre âme suit son âme en fidèle acolyte, répandant sur ses vies un vase au doux parfum. Mais lorsque l'on vous voit si charmante et si bonne, on sent qu'il a voulu mêler, dans sa couronne,
la fleur de poésie au laurier du tribun. Présent de noces. Soir, que nous veillions sur les marronniers verts, nos voix, dans le jardin, retentissaient joyeuses. Et, noyant mes 10 doigts dans vos boucles soyeuses, entre 2 gros baisers, je vous promis des vers. Depuis lors, j'ai vieilli, ma vie eut des revers. Je me berçais souvent d'espérances railleuses. Mais pour vous, la jeunesse et ses fleurs merveilleuses, par des printemps vermeils ont marqué mes hivers. Vierge au front rougissant, demain vous serez femme. Je devrais vous écrire un long épithalame. Mais, hélas, ce n'est plus de mode désormais. Le sonnet, c'est Pygmée, a vaincu le colosse. Daignez donc accepter celui-ci, car j'y mets tous mes vœux de bonheur et mon présent de noces. À Paul Gibert. Ce soir, mon ami, les pieds au chenet, dont un froid de l'eau attisait la flamme, j'ai pu savourer tes charmants sonnets, et le cœur ému, ma muse t'acclame. Je ne dirai point que je m'y connais, on prendrait cela pour de la réclame, mais en te lisant, je te devinais, ces beaux vers-là m'ont remué l'âme. D'aube et de jeunesse, ils sont lumineux. Pourtant du passé, en respirant en eux, je ne sais quel doux et suave arôme. Percés par leur rythme, on croit, par instant, vaine illusion. De ces 18 ans, voir passer au loin le vague fantôme. Dixième anniversaire de mariage. Voici pour vous, madame, un bel anniversaire, car c'est 10 ans de calme et de sérénité, 10 ans de plaisir pur, 10 ans d'amour sincère, 10 ans de vrai bonheur, ce soir, que vous fêtez. Celui dont la puissance et la justice austère dispensent les douleurs et les félicités, a voulu vous compter ces 10 ans sur la terre, par 10 printemps vermeils et 10 féconds étés. Oui, les fleurs de la vie ont tressé leur couronne autour de votre front sans ride qu'environne et doux cercle d'enfants, votre plus cher trésor. Béni soit le destin qui vous fit tant de joie, et que le ciel permette un jour qu'on vous revoie, ici dans 40 ans. Fêtez vos noces d'or. Adolphe Poisson. À l'heure où le loup rôde en cherchant sa pâture, heure sombre où l'enfant tressaille au moindre bruit, quand, au fond du ciel mort, nos nuls astres ne luient, l'ombre, sinistre oiseau, plane sur la nature. Souvent le voyageur, égaré dans la nuit,
laisse flotter la reine au col de sa monture, et l'animal, cessant d'aller à l'aventure, d'un pas ferme, tout droit au gîte le conduit. T'amuses, c'est la sûre et fidèle cavale, poète, et tu pourrais errer par intervalle, tâtonnant sur la voie où le doute est vainqueur. Mais à son noble instinct, toujours tu t'abandonnes. Certes, et voilà pourquoi, même quand tu fredonnes, tu sais si bien trouver tous les chemins du cœur. Mesdames, Élodie H, Cordélia de B et Angéline C. Au mois de mai, tout mois où fleurit la cerise, dans les bosquets tout blancs où l'on s'est attardé, on hume les parfums vernals et l'on se grise dans un flot virginal d'effluves débordés. Le temps passe et, plus tard, on voit avec surprise, sur un rameau pliant, de soleil inondé, le fruit lourd et vermeil que balance la brise, briller robuste et mûr sur l'arbre fécondé. Cousine, bénissant le ciel, la vie humaine est comme la nature. Un bon ange ramène par un autre chemin le bonheur qui s'enfuit. Tous les espoirs joyeux ici-bas ont leur place, et Dieu, qui veut toujours le plus grand bien, en place l'arôme de la fleur par la saveur du fruit.